Tingnan na yung cat namin. Si Mother Chucky. At saka si Daughter Pichay. Hello, Chucky. Good morning. Are you still sleeping, Chucky? Chucky. Are you still sleeping? Huh? Pichay. Hello, Pichay. Si Pichay, ang laki-laki na guys, kaso lang nagdididi pa siya sa mama niya. Oh. Yan. Nagdidi pa siya. Kasi, the only one daughter lang kasi siya. Pichay! Pichay! Jackie! Dapat pinapaliguan to. Jackie! Pichay! Si Pichay! Nakas dumidi ni Pichay, oh. Yung mama niyang si Jackie, oh, tulog. Yan. Ayan. O, diba? Diba, guys? Ayan. Ayaw niya magdide yung anak niya. Sasaktan siya. Malaki na kasi si si Pichay. Nagdididi pa din. Oh. Ayan. So bye guys. Love you all.